Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya mongolbar, 21 tarík, 1 mac, 2025. Careful channelor torfóttun añí onorar bái SK Ashraful Islam. Goto haliya zobordós hámla 51-52-or peleyarottún RSO-dde ar Mog bagir dormiyanor mazé. Bendulattún Moge Cek Buáiyoré Ruáingga aáza gorédde ar ziín néki Bangladecór musolman ókkol asé, garami ókkol, itaráre dóri dóriyoré thiañ foicá ókkol loiyóre, onorá ziín sóbir mazé dekón, iín óilde cekor mazé boóiyoré, itará endilla bek loiyóre boói táki, thiañ foicá ókkol dóri loizaiyóre itaráre dóri dóri thiañ foicá ókkol uddár gorédde, yiáno zana giyé. Goto haliya yó zibá néki Ruáingga kemfor kemp 1-or mazé, mosjide Belal hoóde zaga yíanor mazé, zun madrasar mufti ókkol ar hédmazi, sainmazir torfóttun mitin óiye dé, fottí uggúa gurúforé ek goríbolla hoói bekkún ek gurúf boniyóre decór mazé ham goríbolla buli hoiyóre wada hát goráiye dé, yiánoré yó zana giyé. Goto haliya zibá maramari soillé, ibár baabute honókkada rezal hattú hoddúr hóti óiye hoóde yiánoré aij foijjonto zana nóza. Yarbaade ziín néki Bendula hoóde elaka yíanottún Moge Cek Buáiyoré manúic ókkol kidnap gorí loizaiyóre thiañ foicá ókkol uddár gorédde, yiánor mazé onoráre háñsa ekkán riport zana zadde, ziín manúic ókkol onorá Bendula elakattún háñçon ekká ekká códori ókkol goríbolla zoón, onorá cótorkor sáte zaibolla bóliyoré e nius sán onorár hañsé zana diya giyé. Yarbaade zedún néki decór mazé ufozati Cakma, Murung, Saák, Mog, aró endilla zedún ufozati ókkol asé, bekkúnoré Moge zur goríyoré dóri loizaiyóre, nozadde ói gilé ítara marfit goríyoré dóri loizaiyóre, trenin diyóre, fouzoré barár bóliyó zana giyé. Kiyólla hoitó gilé, cúdu ekmatro kempór mazé endilla kissú boiçók bonór dara Ruáingga zati bekkún ek óiye bóli hoói, ar fottí uggúa gurúf ek óiye hoiyóre ítara becá-becí dhooror mazé asé dé yián dehá zar. Ítalla hoóidde, añára onorá zodi ce bekkún ek óiyoré, añára zedún kempór mazé zindigi gorír, terfalor sáni mazé, añára fottí ekzon ek óiyoré nizor decólla ham gorídde ói gilé, añáralloi honódino e Mog ín ziti faribó hoódde yián acá nái. Ar decór mazé zará itará néki ziín Moge dec loiyé bóli hoiyóre tará ehón uzor der. Iín óilde tará maramari goríyoré honó dec loiyé dé noó. Maramari gorár fán goríyoré, maramarir báhana diyoré tará dec loiyóre ar Bormáiyo taráre decóre diyoré zar zaga tará taré yián aste aste de féladde. Kiyólla hoilé dec yíanor mazé Ruáingga nái hoiyóre itará ekkán honó báhana nelai nofaredde yiánolla homsé hom endilla maramari sistem loi óile kissú morileyó decór mazé Bormár fous morer hoddin honó hotá noó, ítara ín morileyó ínor uzu nosaiyóre zar dec taré ódode Mogor hátor mazé dedde, Ruáinggar nam nicán notáfan gorí féladde. Te ítalla hoóidde añára onoráttun sinta gorá foribó dé. Añára ziín kempór mazé maramari di dhoilla bodhoilla ham ókkol goríyoré añára nizor zatiré nizorá fúrai félair. Iín zodi eçé kempór mazé nofúraiyóre nizor decór mazé zaiyóre zannán di faridde ói gilé añára onorálla fottí ekkánor mazé faida asé. Ar añára nizor decór mazé nizor azadir sáte soli farim dé yiáno dehá zar. Ítalla ó báiyain, añára eçé zodi ce ziín hotábattára ókkol hoóir, hañsottú baró ziín hotá hoóir, añára hotá hom hoiyóre nizor hazor mazé lamidde ói gilé, incáalla Allaye añáráre fottí ekkánor mazé kamiyab goríbo incáalla. Ei hás gorí onorá soón ekkán jinis, kempór mazé kissú Ruáingga dol óile mottor, iín kintu e kempóttun óde óde hóbor abor ítarar hañsé foóñsor goi dé endilla asé. Foóñsedde yiáno bála óiye. Ítara zodi aziya hóbor yían fadde yiánolla bóli tará kissú toiyari loór, ocúbida nái. Toiyari loóile yíanor mazé añáráttun yáttu dhobol toiyari loón saá. Ar añára ettefakir hotá fúniyoré, añára kissú manúic dol óiye dé yían fúniyoré, aziya ítara endilla dhoradde ói gilé, zodi añára ettefaki óiyoré endilla bastobainor mazé, hazor mazé lamidde ói gilé, hondilla óibo de yían onorá ekká gorí sinta gorí soón. Yíanolla añár torfóttun zedún Ruáingga zati, maa bóinan ar bái beradar asón, onorá fottí ekzonor hañsé aros, añára bekkúlune nizor decólla, nizor maa bóinaindor bodola loibolla, nizor hókore loibolla bóliyoré bekkún toiyar ói zaigói. Zodi añára Allar waste, Allar rasta mazé zaiyóre nizor janoré dibolla toiyar ói zodi gile, incáallah añárar hók añára faiyúm de yían 100% garanti. Te añára fottí ekzone ei Ruáingga kempor mazé ziín háraf ham ókkol gorír, iínottún duré tákiyum ar maramari nozi nizor decór mazé fottí ek báiyoré zaibolla bóli Allaye hedayot douk ar toufik ata formok. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.